Kopi apotsi osomar arnam van pen rap pu kipu damlo mate osomar pen laso atomo kapangbar damlo pulo tangte, hako ahut hedi ilong adim ijon ahi-i dolo, lapen ke laso ahi-i ahem along mir biri ta bahari do. Anke laso amir biri hi-i abang kachinghon thektik setame ipu nata hadak papupe jula boson. Lasi lason pen apot hi-i abang aning dukpik. Arni isi hi-i abang ave aphi osomar atum lodam paklo. Anke osomar atum lodam paklo, anke osomar atum abang mir arongtin lemlo. Alangtum ke kejui ning kacheparong lahai pensi hadak dolo. Amatsi mir atum ta osomar atum aphan ketheklong pen papu planlo. Anke penang an arni aphi hi-i abang ako ahem chevanglo. Anke hi-i abang ke mir aphan kachinghon thektik. Kadokave klemkle ba ahem arlo chilo damde pra mir biri nathu chelanglo. Anke laso mir biri kachelang ahut ke osomar atum mir kelem arong kachipi lahai theklonglo. Amatsi hi-i abang ke aning thilo. Amat anke halaso hi-i aning kithi ahut osomar atum abang hi-i aphan pheresi katphlunglo. Anke halaso akekatphlungdet pen laso amir abang ta papupedetlo. Kepaputang amir anta ako chihop thu-etlo. Amatsi hi-i abang mathalo kosonsi lason kimplang ma, mane lason kachiplang ma mathalo. Ningve isi abang hi-i abang amek kejang ahut amang hemanlo. Lapen labangso amang lake hi-i aphan cheklang damlo mir are chopi. Lasi halaso ahut hi-i abang amang hemanlo. Hi-i amek janglo amatsi hi-i amek kejang ahut amang hemanlo, mir are chopisi hi-i aphan pulo. Nang la osomar atum aphan kiplungtang an a-osomar atum aphan vanra mir biri arlo puthot thon damthunon. Lapen haladak papijui damlongnon. Anlote laso mir papuplanpo. Pu amatsi hi-i abang adap prang amek pranglo, amat anke laso amang cheheman alam an alang aning chemathalo. Amatsi osomar atum aphan hangdamlo. Kedo-an a-osomar atum aphan hangdamsi anke mir biri arlo ako papijui damthulo. Lason pen apot ako mir atum ta kapapu angdi angdilo. Halaso ahut aphrang ahut ason thakthaksi osomar atum ako vang pen mir arong ke-ot kelem lahei pen apot mir atum aning arong piklo, lapen ke mir atum papuplanlo. Lasi osomar arnam van pen rap pu atomo ke lahenlo. Osomar arnam van pen rap pu kopi aphansi kipu dam pulo tangte, osomar atum ke aning ingthirjir, latum akeme lapen akehingno ta thangta bahak thekthelang, latum amethang aning pen matha thekthelang. Ning kangthir pen ajok latum along kaiketa arnam dunkri, arnam akangjinso latum along do. Hi-i abang osomar atum aphan langselet piklo. Setame ha kepajut ahut ke hi-i abang osomar atum aphan ako chedorkar thu nangkok. Atheke hi-i abang osomar atum aphan langselet pik setame, hi-i abang ta osomar pen pete puthot aning arong dam athai ave thudetlo. Amatsi osomar atum aphan chipha thu nangkok, lapusonlo.